keja atum Sixth Schedule kachepavir-et ajoksi methang ahem along amatsi erengso nangkoklo. Angtong Ingti. Nelitum excise asaikam atum aphan arnivang ta tangka pidunver pusi Horkejor Chonghu ahotel atum kaningje. Dokmoka Range keparlo Tibora abangke nonpu anta machine pen loksi sangti phurbomlang. Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon iktha. Hor pulote lake isi akhat kave ason. Nangli hor jongsi paklo longtanglo pulote kopi kosonlo ne thangta kamatha thek ajakong amatsi avelo. Lapen hotel along jongsi hor kejun avarsai lapen kejorji pulote sorkar pen aron atang do-an klemponsi hukum alo dovek nangji. Bonta lang iktha bangso hotel. Ahok, Khatkhati Police Station pen Bokajan Excise Superintendent angkang Lahorijan ahavar malom tovarpi RVRA ketoprok ahotel atum abangke thangnat aron alo avepin pensi aron re pen hor kejor asai klembomlo. Matha iktha bangso hotel atum koson pensi aron re pen hor kejor longbomlo. Mate hotel ahemphu atum pen Excise Department atum kopine kacherap doma. Mate achiklo pen ephong tangka kacho-en dokok ajok tong lapuson aron re pen hor kejor haidet ma. Lang iktha KETV kelang arat atum. Ahok, aphrangsi arju iktha hotel ahemphu pen excise asaikam atum angbong kopilo kacherap kedo arju iktha hotel ahemphu along pen. কিমান বছৰ? তেওঁলোকে কি ইউনিফৰ্ম পিন্ধি আহিছিলে নেকি? মানে বজাৰৰ পৰা আহিছিলে। অ। দাদা, আপুনি কেতিয়াৰ পৰা বিক্ৰী কৰি আছে এনে? এইটো সপ্তাহ 10 দিন হৈছে, 15 দিন বেছি হৈছে। কিন্তু দোকান খোলাটো বেছি দিন হৈছে? দোকান খোলাটো আগতে চাহ। ক'ৰ পৰা আনে মালটো? ডিলাই। ডিলাই মাল। কি দিছে এক্সাইজত আপুনি? হে? কি দিছিলে এক্সাইজত? অলপ তেল ভৰাবলৈ পইচা দিব কৈছে, লৈ দিম দে। কিমান দিছে? দিছে, 1000 দিছে আৰু 1000 দিব লাগে। মই পইচা দিছোঁ। মই কৈছোঁ, এতিয়া পইচা নাই। Hotel ahemphu kaningje pon ateng ke nelitum hor kejor abangke aron alo ave. Bonta excise asaikam atum arnivang ta methang uniform nangchingthangsi gari ajangthu aphan pura suri isi hini lodun nangver pusi ningje ponlo. Laso ateng pulote Lahorijan along RVRA kedo ahotel atum aron re pen hor kejor haidet abangke excise asaikam atum arnivang ta tangka kacho-en bom ajoksi lapu-an asai klem pon bomlo. Excise ভিত্তিত কৰিব লাগে, পুলিচ ভিত্তিত কৰিব লাগিব। আপুনি মানে ক'ব খোজে পুলিচ আৰু এক্সাইজে ইয়াত কোনো ধৰণৰ কাম কৰা নাই? এইটো কৰিব লাগিব। নহয়, নহয়, কাম কৰিছে নাই? কামটো কৰিব লাগে। নহয়, নহয়, কাম কৰা দেখিছিলে নাই? নাই, একো নাই। একো কৰা নাই। তো সেইটোৱে। Bangso aphuthak Aru niphai 13 arni Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong atum pen Karbi Anglong amaiphu Chitra Barua pen kaningje pon ateng ke bangso ahavar along aron re pen kali kalang mate hor kejor chonghu asai keklem dopik setame excise asaikam atum nonpu anta thangnat kelang chari amatsi ave. Kedamtang kilik aphrang jong malom elong longle hotel along lut dampo lapen aphi an abangke langdam amatsi ave. Mate latum angbong kopine kacherap doma. Nelitum raikom saikhi atum aphan setame birta pilo. Seta nonpu anta raikom saikhi atum nanglevangve pusi ningje pon. কিন্তু ইয়াত দেখা পোৱা গৈছে আপোনাৰ ৱাইন শ্বপতকৈ second wine shop এটা হৈ পৰিছে আপোনাৰ 39 হাইৱে আপোনাৰ আহিলে মানে বোকাজান চাইডেদি ৰাইট চাইডে আপোনাৰ বিখ্যাত বিখ্যাত আপোনাৰ ইয়াত ফ্ৰিজতে চাবনে, কিছুমান বাই আপোনাৰ চাঙৰ তলত চাবনে, আপোনাৰ ৰেকৰ ভিতৰতে চাবনে, এই second wine shop বুলি কোৱা হয়। আৰু যিটো এইটো অবৈধ চলি আছে, আজিলৈকে এক্সাইজে কোনো ধৰণৰ আবকাৰী বিভাগে কোনো ধৰণৰ এই যেনেধৰণৰ তদন্ত কৰিব লাগে, এনেধৰণৰ তদন্ত কৰা আমি ইতিমধ্যে দেখি পোৱা নাই। বঢ়াইছে। এটা নহয়, ইয়াত লাহৰিজানৰ এক চাইডৰ পৰা চাব গ'লে প্ৰত্যেকটো হোটেলতে আপোনাৰ মদ পাব, প্ৰত্যেকটো হোটেলত। তেওঁলোকৰ কিন্তু অনুজ্ঞাপত্ৰ নাই। যিসকলে অনুজ্ঞাপত্ৰ লৈ ব্যৱসায় কৰি আছে, তেওঁলোকে কেনেকুৱা, তেওঁলোকৰ তাতে আপোনাৰ যি মদ নাই, এই হোটেলসমূহ তাতকৈ অধিকহে মদ পোৱা গৈছে। গতিকে ইয়াৰ বিষয় লৈ আমি দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসম কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতি হৈ উচিত তদন্ত হ'ব লাগে আৰু যিসমূহ মদ সম্পূৰ্ণভাৱে ইয়াত আপোনাৰ ধাবা বা হোটেল বা আপোনাৰ য'ত ভাত, আপোনাৰ ৰুটি খায়, তেওঁ সেই হোটেলসমূহত মদ আপোনাৰ কোনো ধৰণৰ বন্ধ, সম্পূৰ্ণভাৱে বন্ধ হ'ব লাগে, আমাৰ দাবী। Thang aron alo avepin hor kejor chonghu aret ajok bangso ahavar monit atum kedam kevang kaphere meme ason anta nangdokoklo. Athe lahai malom kaike amat ta meme hingno no amonit chingrumsi kangri kangkrang pen kaike ta kachebohong kacharvo asonsi nangmandetlo. News report, KATV News. Kedamtang Aru niphai 13 arni Dhansiri constituency angkang Upper Dikrong SDB angkang Kolomsing Rongphar arong along rat pen APHLC lamjoi sarpo Angtong Ingti Kathar atum angbong isi chepachini seroi amei padopon. Saka Terang kejapon bangso amei along APHLC tiripi sai hemchunbang Albert Ronghi, Bokajan LAC lamjoi sarpo Klengsarpo Tisso, APHLC Dhansiri Constituency Committee meiphu Mohan Singh Tokbi pen danglok rong arat atum chetongdun rinti. Mei along Angtong Ingti pen kaningjepon ateng ke methang inglong aso jasemet Karbi akhei atum methang adim along amatsi ereng kesonang. Lake KAAC atum methang ajakong kachepavir ajoklo. Langdam setame jasemet Bokajan, Kopili lapen Howraghat constituency along kopisi ereng ihu kesonanglo pulote jasemet abangke ilitum amonit aphai kejumhek ajok pusi Angtong Ingti pen mei along ningjepon. Neli longthom dun jong-elo di, ha Kopili homosti arlo, havar kehat lapen dak Bokajan. La longthom adim along kopi apotsi ereng sopoplo pu chiri damlo, chetarlip damlo pu ingkrung pamelo pulote athe ke isi ke. La longthom ta itum amonit ing-arler. Non dak itum saise bo di. Non dak saise, itum saise di. Lapuan ta ilitum saise pusita komatne akeche cycle pen pu bang kodo kodo ma ilitum ta pu menmen ketong ma hapu pen ma chingkoi duk pusita iphan nangtheng nangji ke di. Ipon hai ke athema hala nangkethengji pu kamatha abang ta chichini. O dak ke bang pi-ong mo pu, wani masalah mati. Ne dak ke ketong ko ke pu masalah. Sita jongsi itum nang ing-arpet pute masalah thilo lagi. Masalah thilo lagi. Aning theklong pu. O. Nangtum dak ke. Nelitum labangso kachingrum abangke kedamtang election campaign ahut abangke lapu-an chingki chethanpon longle. Lasi election jutdet pen setame rat athengno along anvangsi chingki chethan lapen chepachini seroi asonsi pini nelitum vanglo lapen ning aronglo. Election ahut kelak keleng setame dak nangkele pen abangke medet asonsi dolo pusi Angtong Ingti pen ningjeponthu. Pini ajai mek abang jasemet abangke det longri arlo alam akesung alam kethan varet nang pu aphan dam an abang kai kalilo pini abangke. Pini abangke ingti nangkethan nang lapen kepachini nang laso ajai mek asonsi pini ke dengpon. Kema dak ta abangke bang nong pin nang. Lapen election campaign do woi ahut sita chingki long nangji pu abirta kado dolo tema sita apor abang chingki pon-edetlo. La angkang thidung apotsi neliphan nat nangtang ma dak si jasemet neli abangke apor abang chipilo. Lasi kaprek kaprek adim abangke apor chipi un-edetlo. Lasi non jutdet akhei sita keklem kedam kengtongkok pu kalidet lang ke di. Keklem nangji si ke-ong lang apotsi pini non campaign tangdet akhei sita pini dak non nangli committee akhei sita dak vanglo, pini chingki longlo. Pen ning thelo, neli det le ning arong kalilo nelitum jirpo jirpi atum det ning arong kalilo dak arong Tongbe Rongphar lapen rat atum tame ning aronglo pusi ning theponlo. Si neli jasemet abangke non la kapachetang un-e adim an abangke non apor la non counting la tangte sek abangke, la tangte sek abangke la jasemet non amat ke code of conduct ta digital lang, doboi lang, si mei meeting thepo thepo ke non ke gibi aron ke avela. Si laso sek ahut abangke non son pu chingki chethan chepachini ning cheparong lapuson chingtung chari pen laso chingki jai mek an abangke kapatang aphan abangke bor-i ponpo, lasi. Mei along kachepahemphupon Saka Terang pen mei along MS Tokbi lapen Angtong Ingti Kathar pen jasemet tribal aso ajakong alam mate Sixth Schedule ajakong alamthe aputhak thanponlo. Lapen Karbi Anglong bang akhei nangkedothip ajoine kedamtang an ilitum kesung chechak nanglo. Ehem alongsi ereng anta sonangkoklo. Lake KAAC atum Sixth Schedule ajakong pen langdamdesi ladak aning hang aling nangpachoklemjam, pachomathajam long arat apotlo puta jaipon. Angtong Ingti Kathar aning arong alamthe chepaklangpon. Lapuson ajaimek along chingki chethan long apot puta lamthe chepaklangpon. News report, KATV News. Karbi Anglong arlo machine pen sangti kiphur nonpu anta ingtonpon vangvelang. Machine pen sangti kiphur kangtonji kalisi aphi ong palit ongsi thekpon longbomlang. Kedamtang Jangmipo niphai 12 arni Divisional Forest Office Karbi Anglong East Division ahin pen arinsin aphan setame machine pen sangti kepaphur longledetji aphan hukum pipontanglo. Bonta lang-iktha bangso sangti kiphur. Machine pen sangti kephur kangtonji kalisi atruck truck asangti machine pensi phurbomlo. Ahok Dokmoka Range keparlo Samuguri along Tongeswar Bora asangti mahol along ke nonpu anta sangti machine pen phursi atruck truck thapsi ponbomlo. Bonta Dokmoka Range along kedoprong forest asaiphu atum langdun prongsi paphurbomlo. Laso ateng pen langdam pulote Dokmoka Range along kelang chari abangphu Ranger Harlongbi Rongphar tong kepadoklip ma, mate Rajen Rongpi ACF ahin pen tong Tongeswar Bora asangti amohal along machine pen kephur theklor aphi ta thangnat kepudam kavedetlo. Halapu Samuguri ahin sangti kephur kedo-an adim along kepalang chariji aphan Dokmoka Range pen Jawaharlal Pandit aphansi arpu peklo. Bonta Pandit abang sangti kanghu atum lapen mahaldar atum along kachingki kapahemso kedokok ajok tong arnibang sangti kephur a-machine arki pangreng plur aphi ta kethekdun longle ason chekrongdet ma. Jongsi lapuson pulote Dokmoka Range atum abangke kedamtang Jangmi pon niphai 12 arni DFO Karbi Anglong East Division pen hukum alo kipipon aphan abangke langplotlo. Jongsi DFO aphan kaphere do pulote hukum kipi ateng pen klemji apotlo. Bonta non abangke DFO pen hukum alo paledet aphi setame Tongeswar Bora aphan abangke machine pen sangti paphur longbomlo. News report, KATV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.